Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Al-mukarramun, dane-dane para tuan guru yang sama-sama kita hormati dan muliakan. Dane para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tiang hormati, hadirin wal hadirat, musayyi'in musayyi'at, para pengantar jenazah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, tengiring bareng-bareng bersyukur tiang pelungguh sami masih tican sehat wal afiat. Baun tiang pelungguh sami hadir leq dalam pemakaman salah seorang saudari kita seiman dan seislam. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami sebagai tambahan amal ibadah kita di atas dunia niki, sebagai bekal kita nanti di akhirat, dan mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami, doa-doa tiang pelungguh sami yang tadi sudah kita dipimpin oleh Al-Mukarram dane Bapak Tuan Guru diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga almarhumah saudari kita niki mudah-mudahan diampuni segala dosanya, dijadikan kuburnya menjadi raudhatan min riyadhil jinan. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami tentu sebagai takziah bagi keluarga yang ditinggal, sehingga mereka diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Kepada keluarga daripada almarhumah ibunda kita atau saudari kita, Hajjah Aminah. Hajjah Siti. Hajjah Siti Aminah. Nggih. Silaq tengiring sabar, tengiring terima musibah niki dengan lapang dada. Nggih. Terutama suaminya, anak-anaknya, nggih, saudara-saudaranya, nggih. Semua yang kita miliki di dunia niki hanya nisbi saja, nggih. Artinya sementara. Dinisbahkan untuk sementara saja kepada tiang pelungguh sami, nggih. Saq jari anak, nggih, dinisbahkan ibu kita niki sebagai ibunya. Suaminya dinisbahkan sebagai istrinya, dan seterusnya. Tapi yang memiliki hak yang sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hakikatnya tidak ada di antara semua makhluk ini kecuali semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini makna daripada kalimatul istirja, saq sampun tiang pelungguh sami selalu kita baca di saat tiang pelungguh sami terima musibah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya tiang pelungguh sami adalah milik Allah, dan kita semua pasti akan kembali menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Hadirin hadirat, hafizakumullah. Kalau kita betul-betul meyakini secara mendalam makna daripada kalimatul istirja niki, maka insya Allah kita akan ikhlas dengan apapun yang menimpa tiang pelungguh sami. Nggih. Karena pada dasarnya semua ini adalah titipan. Titipan kepada tiang pelungguh sami. Bahkan kita sendiri pun adalah titipan. Nggih. Tidak ada hak kita untuk memiliki apapun di atas dunia niki, kecuali hanya nisbi saja, para jamaah. Maka para jamaah, hadirin hadirat, hafizakumullah, yang penting mangkin niki adalah bagaimana kita siap untuk menerima segala qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun ketentuan Allah, itulah yang terbaik. Inggih. Jadi ndeq naraq ketentuan Allah niki yang akan napi aran memudaratkan tiang pelungguh sami. Semuanya terbaik karena Allah yang menciptakan kita, Allah pemilik kita, tentu apa yang ditentukan oleh Allah yang terbaik. Nahnu nurid, wallahu yurid, wallahu yaf'alu ma yurid. Kita punya kehendak, kita punya keinginan, Allah juga punya keinginan. Maka yang akan terjadi apa yang menjadi keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhumah niki tentu yang diinginkan oleh keluarganya aden saq belo-belo bae umur. Aden saq jangken toaq, nggih. Tetapi Allah berkehendak lain, nggih. Ternyata almarhumah niki diambil masih muda. Asin bajang almarhumah niki. Selakian doang masih bajang, nggih. Nggih. Dan inilah yang terbaik, nggih. Ada hikmah di balik semua ini. Kepada anak-anaknya, insya Allah ada hikmah di balik semua ini. Ini makna daripada ungkapan ulama, "Hikamun nusijat biyadin hakamat, thumman tasajat bil muntasij." Semua apapun yang terjadi ini sudah dirajut dengan tangan terampilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya sudah ditentukan dengan sebaik-baiknya. Nggih, saq penting mangkin, mari kita terima dengan ikhlas. Nggih. Kita ikhlaskan almarhumah, maka insya Allah ini akan bernilai ibadah yang sangat, sangat besar bagi keluarga. Yang patut kita syukuri, almarhumah niki alhamdulillah meninggal dunia baru saja selesai bulan suci Ramadan. Nggih. Jadi selama bulan puasa, alhamdulillah, almarhumah niki telah melakukan ibadah puasa, tarawih, alhamdulillah, nggih. Jadi selapuq dosa wah teampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di saat mangkin niki masih bersih almarhumah niki. Maka di dalam suatu riwayat disebutkan, "Fatuba liman mata ba'da inqidha'i Ramadan." Beruntung gati dengan saq ninggal dunia, baru gati selesai bulan suci Ramadan. Kemben sengaq masin bersih. Inggih, ndeq neman saq lueq laloq ane gawe dosa, ndeq neman saq lueq laloq. Inggih. Nah, lamun tiang pelungguh sami niki saq ndeq neman keruan. Nah, nente bersih laguq bareh malik tegawe dosa, para jamaah. Inggih. Demen doang uiq lebaran topat, to ndai tediqin. Leq Senggigi. Leq Tebeng, Pak. Oh, leq Tebeng uiq. Alhamdulillah, syukur saq leq Tebeng. Kadi jaq lueq gati sedaq pahalen puase jok to Senggigi. Menu kesolah ruen catetan bersih molon. Wah, selama bulan suci Ramadan niki dihapus semuanya, maka malik tetumpuk dosa, para jamaah. Inggih. Laguq almarhumah niki jaq alhamdulillah. Dalam riwayat yang lain, "Tuba liman mata wa matat dzunubuh, wa wailun tawilun liman mata wa tabqa dzunubuh." Beruntunglah dengan saq ninggal dunia, laguq segale dosa salaq nuah tabis. Wa wailun tawil, celaka 12 lamun basen ite. Celaka yang berkepanjangan bagi orang-orang yang meninggal dunia, muq kenyengken-jengken lueq gati dosa. Na'udzubillahi min dzalik, para jamaah. Nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, yang sangat diperlukan oleh almarhumah mangkin niki adalah keridhaan suaminya. Kepada suaminya, silaq dilepas, dimaafan selapuq kesalahan almarhumah. Nggih. Rasulullah bersabda, "Ma min imra'atin matat wa zawjuha anha radin illa dakhalal jannah." Sai-sai dengan nine ninggal dunia, wah ndaq teredaq siq semamen, maka dia akan masuk surga. Jaminan niki. Dalam riwayat yang lain, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha, qila laha udkhulil jannah min ayyi abwabil jannah syi'ti." Lamun araq dengan nine jaq pokon sembahyang lime waktu doang pacu, puase leq bulan suci Ramadan, mun jagaq kehormatan dan taat kepada suaminya, maka dia disuruh pilih nanti lewat pintu surga yang mana saja dia inginkan. Ya ampun, lamun dengan nine jaq taoq surge leq bawaq kelelek semame. Menu juluq ndeq sebut dalam riwayat kene bawaq kelelek jaq. Laguq menu lah juluq. Lamun ite dengan mame jaq embe taoq surge ente leq bawaq lampak naen inaq. Jadi adil, nggih. Ite saq mame leq bawaq lampak naen dengan nine. Lamun dengan nine jaq pade masih leq bawaq kelelek semame, laguq dendeq mbah uleq-uleq langsung koyaq leq bawaq kelelek. Ampun kelelek ketu terus. Artinya berembe enten taden saq rede semame enten ibu-ibu, nggih. Bantu endah semame ente. Inggih, berembe enten aden bakti jok inaq. Aden saq side selamet endah. Inggih, lueq mangkin dengan mame sede isiq senine. Lueq dengan mame telaknat gara-gara senine. Kembe? Inggih, gara-gara senine laun ndeqn tao jok mentoaq. Waktu ninggal Alqamah, nggih, Alqamah niki dengan saq menu ketaat ngibadah laguq waktu naq meninggal dunia, ndeqn tao baca la ilaha illallah. Lantaran anaken durhaka. Inggih. Lantaran Alqamah niki durhaka jok inaq. Inggih. Mo kadin deq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan siasatnya sehingga ibu niki memaafkan Alqamah. Inggih. Mo demen wah temaafan siq inaq, mo taun bae baca la ilaha illallah. Demen temakaman Alqamah niki, Rasulullah berdiri di atas kubur beliau, ala safiril qabr, artinya leq pusaranya. Di dekat lubang kubur niki, Rasulullah berdiri. Beliau memberikan pengajian kepada semua yang hadir dalam pemakaman niki. Napi sabda beliau, "Ya ma'syaral muhajirin wal ansar, man faddala zaujatahu ala ummihi, la'anallahu ta'ala wa la'anahul malaikatu wan nasu ajma'in, wa la yaqbalullahu minhu sarfan wa la adla illa an yatuba ilaih wa yuhsina ilaihima." Napi isin pengajian beliau, pengajian takziah beliau di atas kubur. Jadi mun araq dengan nane parane bid'ah takziah niki jaq. Nggih, ruen-ruen jaq ndeqman sampai riwayat saq baruq nike, nggih. Nggih. Di atas kubur beliau di apa namanya, di dekat mulut kubur niki beliau bertakziah. Napi isin takziah beliau, pengajian takziah beliau. Wahai orang-orang Muhajirin dan Ansar, sai-sai utamean seninen daripada inaqn, maka Allah akan melaknatnya. Malaikat-malaikat akan melaknatnya. Semua manusia akan melaknatnya. Kecuali dia bertobat. Dan Allah tidak akan menerima darinya apapun bentuk ibadahnya. Sorfan wala adla, artinya timaq jaq sembahyang sunat maupun sembahyang fardu, ndeqn teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki lamun dengan napi aran mun utamean seninen daripada inaq. No, lueq napa ndeq te? Lueq nggih. Kadang-kadang seninen jaq sejute sin belene kelambi lebaran sawi. Mu inaq jaq rombengan tan beli. Ya. Ndeq menuntut. Wah, seninen jaq kesolah mu anak, inaq jaq ndeq wah belian apa-apa. Nangis kaya, iya, ente mana kenane. Nggih, wah jaq toaq meni-meni ente malu rareq ke. Nah, lamun kanti maraq nike inaq te jaq mah bahaya. Nggih, telaknat ya. Nggih, ibu-ibu angkaq bantu selakian de. Berembe enten aden saq bakti jok inaq. Berembe care de bantu selakian de ibu-ibu, mun de tebelian kelambi peringet te. Kakak, wah de belian inaq endah, meno. Ni jaq kebalikan. Demen belian inaq dengan ni, ya jadi cewek sano, bucung biwih. Ketoaq saq iye be belian. Iya sewot. Inaq dengan aden saq bakti. Nggih. Insya Allah, lamun side nggih tao bantu semame ente aden saq bakti jok inaq, lemaq side menun te nendah. Tebales lemaq. Artin bijen ndeqan bakti jok side. Hukum karma niki berlaku para jamaah. Kama tadinu tudan. Berembe jaq ente nite, iye wah ente tite lemaq teperlakuan. Lamun tite ndeq tao jok mentoaq, lemaq anak te endah yaq durhake jok ite. Naudzubillahi min dzalik. Lemaq demen de toaq side, talu rareq de. Nggih. Birru aba'akum tabarrukum abna'ukum, sabda Rasulullah. Baktilah kalian kepada ibu bapak kalian, maka anakmu otomatis nanti akan bakti. Ni melen bakti anak, laguq ni jaq kedurhaken jok. Berembe ente ndeq durhake anak. Angkaq ceket tenggati bejawab, paraq sopoq kanak niki. Tilin rambok. Apa naran amaq? Ya, angkaq putiq bulun denane amaq. Apa jaq sebab? Oh, mele nek sebab nanak. Demen nek gedok doang kamu putiq noh bulung kesekeq, oh, ni. Due kali nek gedok, due wah putiq bulung. Oh, paham, karena dia amaq one. Apa paham anak? Ya ampun, bih puteq bulun papuq kuni. Side kedok lalo. Ceket menjawab karena kenu tetun jaq, tapi mele teleq dong anak tebakti laguq ite sebagai dengan toaq ndeq tebakti jok amaq. Laeq Nabi Musa alaihi salam, beliau niki para jamaah waktu beketuan jok Allah Subhanahu wa, "Ya Allah, sai jaq yaq tiang kance lemaq leq surge?" Base. "Oh, sai kance lemaq surge, Fulan bin Fulan, leq negeri ni taoq, leq dese ni, ni ciri-ciri." Lalon pete penasaran. Maka-maka ndait dengan senu para jamaah kenyeken pandiq bawi. Bawi kenyeken pandiq mun peranduk ke, mun opong, ya, dengan tie. Sekerahne ie kance ke atas surge lemaq. Bawi mun pandiq. Laguq penasaran, dan mungkin akan salah. Ni pas wah ni ie wah. Lalon berapeti ni, weh semeton. Muslim side atau ndeq? Oh, Muslim. Meno angkaq de pandiq bawi. Pandiq bawi ni. Nabi manusie. Yuh, ini lalon keno. Ie amaq tiang ni. Sani inaq ta dua jadi bawi. Nggih. Yo, berembe dan bawi beranak manusie ni. Ndeq bawi. Nggih. Jadi laeq inaq amaq tiang. Waktu nggih masih bajang, wah mauq aparan begawe dose saq santer beleq. Mun telaknat siq Allah Subhanahu wa Taala, mun terubah jadi bawi. Nggih. Laguq sebagai anak, timaq nje amaq ke berwujud bawi, tetep tiang bakti jok inaq amaq ta. Nggih. Angkaq lamun ndeqman pandiq aja ndeqman lalo begawean. Lamun ndeqman nyampah inaq amaq ke, ndeqman beng anak ke nyampah. Ane araq menonton ite? Araq. Ndaraq, nane ja. Bareh, inaq jaq nomor 50. Pokon besuh anak kenjulu. Inaq jaq piran, ke jaga donaq pete sekali sebulan nemun pete inaq. Nah, ni maraq nike para jamaah. Nggih, jari langsung Allah Subhanahu wa Taala memberikan wahyu kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, beritahukan kepada anak itu, saya ampuni ibu bapaknya gara-gara kebaktian dia kepada ibu bapaknya." Langsung pada saat itu dirubah anu niki orang tuanya yang tadinya babi menjadi manusia. Nah, para jamaah, itu semua jadi iktibar jok tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan kita bisa mengambil pelajaran. Nggih. Atas nama keluarga, tentu ibunda kita atau saudari kita niki manusia biasa yang tidak luput dari khilaf dan salah. Lamun araq tutur kata, tingkah laku almarhumah niki yang mungkin pernah menyinggung perasaan pelungguh sami, khususnya mukim saq araq leq Lombas niki, nggih. Tiang tunasan ampun maaf, nggih. Alhamdulillah. Dait endah mun araq utang piutang, nggih. Sang naraq jage utang pelungguh jok almarhumah, aruan te saur. Aden saq araq sinaq teroha, nggih. Lamun almarhumah niki berutang, mungkin janji atau materi kecil maupun besar, mun bau jaq tiang tunas, silaq telepas, teikhlasan, nggih, tanggep niki jari pelangar te, nggih. Temapan nggih. Nggih. Teikhlasan nggih. Nggih. Laguq saq kene nggih saq ndeqn wah tutang. Nggih. Saq tutang ya tedondo. Sekirane araq misal utang almarhumah niki mungkin besar nilainya menurut pelungguh sami, ndeqman bau side ikhlasan, maka silahkan lewat kesempatan niki bahwa semua hutang almarhumah niki telah dihiwalahkan. Jadi dendeq de tagih almarhumah mangkin niki wah meninggal. Kita nyatakan almarhumah niki jaq wah engkah naraq utang sedikit pun. Semuanya telah dihiwalahkan kepada suaminya. Suaminya, anaknya yang akan menanggung semua hutang almarhumah niki, maka silahkan hubungi keluarga secepatnya. Dendeq de antih lemaq aru, mun bau nane, silaq dendeq de tunggu-tunggu aden saq becat almarhumah niki menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, ndeq naraq sinaq kerait-rait, nggih, aden gelos-geles menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, mulai laun bian tiang undang pelungguh sami untuk zikiran di rumah duka. Mudah-mudahan kehadiran pelungguh sami sampai 3 malam, 3 hari 3 malam akan menjadi takziah bagi keluarga, dan selebihnya sampai kesembilan itu menjadi ziyadatul khair. Nggih. Jadi aden saq dendeq teparan napi aran bid'ah siq dengan. Nggih, aran jaq ie doang jadi dalil mangkin. Takziah niki 3 hari 3 malam, hunin. Nggih, memang dalam hadis takziah itu 3 hari 3 malam. Selebihnya itu akan menjadi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan untuk almarhumah. Inggih. Jadi minimal niki telu jaq, mun kelebihan jaq ulih sayan solah. Maraq niki laguq aran jaq batur jaq sebagian, dia minaq lebih jaq bid'ah ni baran. Nah, itu jaq terusan ya bae. Bagian mun bau dah tetep apa sedekahan ya bilang jelo mun de mampu. Sekedar niki para jamaah, kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal